Morseq-euq Zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq jav-eu lof-aer, Yorsaev hawr-eu Maqli aqnyaf dzerzaq ghawrmawr shawr-eu zanr janryamq tsaqlar-euq mae. Khoermirnae, aqli khoerli-anr Sanqpaq Miqyaer maeqshi ciqsha ler-eu gharduq, Yeqlursaqlaeq meuq-anr sheuqghae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Daefbae baele-euq aqli yawqghaq navluf, Sanqpaq Miqyaer-anr ya anaeq mae laer, Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq mae. Khoeruqtaf, Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq lafkhoer boftaq-euq lof-aer, khaqkhoeq tiq guv maqngeur nar, yarmir khaqkhoeq zaq nyiq mawr ya lawrnaeq-eu mae. Khoerngae yamq-anr, Smrmoq laer myanr-euq tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq meuq-anr jawr-eu mae. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq yawmuiq tiq ghaq pyeuf-awr, Irsaqleqlav tsawrjeuq kakhof-eu jeq za-eu arnan-anr dawqluf-eu tiq ghaq mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer nae bi oe ma laer sarjax dzaqtaq-euq Kali-anr maqya mawr-euq khoerkeuvni, aqyawf maqya shir-ar laer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr panmaeq naeq-euq mae. Yawsanr Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan, uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer Smrmoq urler-euq mae. Zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, zanr janrnaeq-eu gharduq zaqnanq Yeqsur-anr uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer ciq urlaf ngae, Smrmoq zaqnanq-anr ciq-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr ngaq-anr sarjax dzaq-euq byanlar-euq nga. Nawq-euq zaqkhav pyeuf-eu ngaq-anr nuisar of-eu jeq byankhar-awr, daefzir bijir naeqlaf-euq mae. Nawq-euq kakhof-eu jeq-anr ngar myavnuiv yamawr duq ghaq-euq ma. Nawq-euq kakhof-eu jeq khoer-anr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu maeqshi, nawr laeqhmq lavsav taq-euq mae. Lawrciqzaq deuq mawrnya larni yawshaef byanaeq-eu jeq pyeuf-awr, nawqnae kur-euq tsawrjeuq pyeuf-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr yawshaef khanqsaer bihuiq-euq mae. Zaqnanq-euq garkawv Smrmoq khoerlof-aer aer gar, zaqnanq-euq aqda aqma zanqler-euq mae. Aqyawfmaf-anr Smrmoq dawq ngaeqghae naeq-awr, aqma ghaq pyeuf-eu Maqlir-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer tsawrhaq ghawqmyani cawv-ir-awr, tsawrhaq ghawqmyani kakhof-eu jeq-anr zani, zaqnanq heughaq-anr Miqyaer tserdov-euq mae. Aqyawf-aq, aqcawq ja bu ja doer gar-anr yadaq-euq Miqyaer nae bisiq bimawr le-euq jeq pyeuf-awr, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer zaftaq-euq jeq-anr aqyawf pandzae taef-a. Khoeruqtaf, nuima-anr micaer tsawv byoe gar durni, nawr shaqzanq yamr taef-a. Aqshaq tsawrjeuq paqnoeq lar-euq aqbur Aqnaq laer kur-eu Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu zaqmiqzaq tiq ghaq jawr-eu mae. Aqyawf-aq, mawqdui dui lar-euq mae. Aqyawf smrmir ir-awr, khaqdzerzaq naeq-aer 7000 taef-aer yadaef taf yaf-euq mae. Khoerngae nae nar, 80 khof byanlar ngae keuvni, miqcoeq miqma geuf-awr jawr-euq mae. Aqyawf uqduq tanqnymr nymrma-anr tiqjawr-iq maqghawq-ir ni uqcif nan'ghanr maqaer, maqdzaq-eu zanr janr-awr guiqlanq shar-euq mae. Aryamq khoeryamq nyiq pav-aer aqyawf larkeuv-awr Miqyaer-anr jaceuq-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr Miqyaer bibuq-ir gar noeqtmq luf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, zaqnanq khoerghaq-euq garkawv aqyawf jamaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq lafkhoer aertaq-euq lof-aer, Yorsaev hawr-eu Maqlir aqnyaf dzerzaq mrbyan ghaq ngae, aqyawf paeq jawr-eu meuq pyeuf-eu Gaqliqlaer mirkhanq Naqzaqlaer meuq-anr ghofler-euq mae. Aqli khoerghaq huiqlar-awr, nuima saflar ghaq anrlar luf-eu uqtaf, zaqsiq tsawrganr byan-awr, Miqyaer-euq guiqlanq aqyawf khoertav jav-eu mae.